Иҟоуп ахәмаррақәа жәпакы, аха аԥсуаа иалыркаауеит урҭ рахьтә акы, ҽыла ахәмаррақәа, аҽырҩра убрахь иналаҵаны. Аԥсны шамахамзар мрагыларатәи мраҭашәаратәи ахәҭақәа рҿы имҩаԥыргоит аицлабрақәа. Убас Бзыԥҭатәи аипподром аҿы зычаԥашьа ԥшӡоу аҽқәа реилҟьареи рымчи рыхәаԥшразы иааит ари аспорт хкы бзиа избо ауаа. Излаҳбо ала, аԥхьа дгылан дааит Каргьы Дмитри, иашьҭахь Џьоумаҭ Рабжьан. Аиҵба Дмитри. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабра мҩаԥысуан абарҭ ахкқәа рыла: ҽыла аҵәеигәыдҵара, ҽыла ампыл асра, еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩрақәа фба. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ахраҿазы аицлабрақәа рҿы Аԥсны ииз аҽыцқьақәа рыбжьара имҩаԥысуан. Уаҟа аиааира агеит Натан захьӡыз аҽыссир, аҽыбӷаҟазаҩыс дақәтәан Ҳалим Батуев. Ари имҩаԥаҳгоижьҭеи 10 шықәса инреиҳаны имҩаԥаҳгоит. Ара иҟоуп ари Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иаԥхьахә агара, убасгьы арактәи ахада Владислав Григори-иԥа игәаларшәара иазкны, убас аҩбатәи ахада игәаларшәара иазкны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, егьыс аԥхьахәқәа ыҟоуп. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазку ахраҿы аиуразы иаарту аицлабрақәа рҿы аҽыбӷаҟаза Алим Батуев ҩаԥхьа аԥхьахә ҭыԥ даԥсахеит, аиааира изаанагеит аҽы Дайгон Кид. Аицлабра алахәылацәа 2000 инаркны 3200 метр рҟынӡа аҽырҩрақәа ирылахәын. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахраҿы агаразы аицлабраҿы аиааира агоит аҽы Радеда, аԥшәма Надар Цышба. Еизганы аиҿкаареи даҽаки иуԥхьаӡозар, 3-ҟа миллион рҟынӡа инаӡоит. Ԥаратә ҳамҭақәа, аҵәы, ампыл, аҽырҩрақәа 2 миллионки 400 нызқьи рҟынӡа абра. Амобаил ацхыраара ҟарҵоит, Аквафон ацхыраара ҟарҵоит хаҭала, насгьы Гагра араион ахадарагьы. Аҵәеигәыдҵараҟны аиааира ргеит Риҵатәи амилаҭтә парк ркоманда. Дара Гагратәи аспортсменцәа ираԥыргеит. Ареспубликатә турнир аҿы аиааира згази аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази аԥаратә ҳамҭақәеи адипломқәеи ахраҿақәеи ранашьан. Риҵатәи аҽыбӷаҟаза ампыл иманы днеиуеит, егьдиршәуан Гагра рымба ампыл. Ирыдаҳныҳәалеит аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз, аиааира згаз. Аҽырҩрақәа рыбжьара хыԥхьаӡара рацәала атурнир иаҭааз ахәаԥшцәа рзы аԥсуа естрада артистцәа злахәыз аконцерттә программа еиҿкаан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.